9 rumah niki kesik kantun kata ajeng mingga kasih diparingi dahar nanti ambakane rada mengge-mengge nggih maklum niki 9 bulan bulan kula bobot 9 jadi sik rada mengge-mengge noto ambakan. Alhamdulillah saya sudah 2 kali datang ke Lebak Harjo niki bahasanya niki campuran nggih bahasa Jawa nggih yes bahasa Indonesia nggih wonten sing bahasa planet mboten wonten nggih kula nek ngisi teng pundi mawon nggih ngaten iki bahasa punten sadherek kadang rada kasar nggih kasare ngaten iki namine Jawa Timur ini ngeten iki. Terakhir sebelum pandemi saya ngisi di daerah Mataram NTB. Setelah itu pandemi Bu sedoyo undangan pengaosan batal kabeh jenenge kiai nganggur kabeh. Alhamdulillah atas rahmat Allah saiki kula panjenengan saged ngaos malih nggih pesen kula tetap menjaga protokol kesehatan sing masker nggih masker nggih sesek Pak nggih masker sesek begini nggih sesek nggih kadang-kadang nggih dibuka titik-titik cek ketok bengese kadang-kadang nek dikongkon maskeran kula wau bengesan saking griya Pak mboten ketok nek benges kula larang. Yang kedua dijaga pola makan, pola pikir, juga pola makan, makannya ojo sembarangan. Nek pun nonton sing dipantang, nggih putih, pola pikir memperbanyak di pikir nyedek ke Gusti Allah. Terus gaya hidupnya harus sehat, olahraga ini nopo Pak, nggih nopo mawon, ingkang penjenengan seneng nggih bal-balan kali bapak iki lari-lari jogging mantep subuh nggih monggo atau kalau subuh itu jalan-jalan dengan suaminya ke masjid nggih olahraga. Bapak Ibu jamaah tablik akbar istighosa kubro ingkang kehormati tapi sekedar mukadimah kula ngadeg Kang Sawo mboten sik ketok wetenge mama kok Bapak Ibu jamaah pengaosan ingkang dihormati beberapa tahun yang lalu tepatnya 3 tahun yang lalu bapak kula abah meninggal dunia. Abah kula sudah meninggal dunia. Alhamdulillah sebelum meninggal dunia saya sempat merawat bapak saya itu 9 bulan karena sampun sepuh usianya sudah lanjut jadi tidak bisa jalan cuma ada di kasur semua aktivitasnya ada di alhamdulillah diparingi rezeki dari Gusti Allah saged ngrumat abah selama 9 bulan. Dan waktu itu meninggal tidak ada satu tetes air mata pun yang jatuh. Kenapa? Karena selama 9 bulan saya sudah puas mencurahkan segala kasih sayang saya kepada abah. Allah sudah memberikan rezeki berupa kesempatan untuk merawat orang tua. Jadi bapak niku meninggal tidak ada satu tetes pun air mata yang jatuh. Lepuh. Abah meninggal dengan tenang. Insya Allah husnul. Pada saat di kuburan saya melihat begitu sempitnya kuburan. Secara fisik kita lihat kuburan niku nek karo sing tiyang Jawa sak peng 2 meter. Modele sak sempit.
Kalau kita bayangkan, nek kula jenengan bayangkan, di saat kula jenengan dikuburkan, dimasukkan ke liang lahat itu, lalu ditutup dengan kayu, nek dari liang mriku niku telesip. Kula jenengan sakit membayangkan bagaimana gelapnya kuburan, dengan sempitnya kuburan seperti itu dan ditutup lagi dengan kayu, bagaimana sempitnya kuburan dan sangat gelap sekali, sangat gelap. Sahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Abu Bakar As-Siddiq nanti dawuh, al-qabru dzulmatun, kuburan iku peteng, kuburan iku wasrojuhu khamsa'as. Tapi ada 5 hal yang menyebabkan kuburan kita nanti menjadi terang benderang. Boten diparingi lampu kan, ono di jero dikei lampu pesenan nang anak putu nile, Nduk, besok nek bapak mati tolong ya kuburan ini jerone kaya ono lampu, dia rodok pandu didi. Bapak iki wedi peteng, engko nek jero dicopot kala jekik. Wonten apa mboten? Mboten wonten, karena kita sudah pindah meskipun diberi lampu yang paling terang di dunia ini, kalau amalan kita di dunia tidak mampu menerangi kuburan, tidak ada apa-apa yang kita bawa di dalam kuburan itu. Kuburan itu pasti peteng gelap gulita. Nek dari wong Jawa itu peteng salah ya, peteng tapi ada 5 hal yang menyebabkan kuburan itu menjadi terang bener. Padang jinglang. Apa itu? Yang pertama, as-sholatu ma'al imam, sholat berjamaah. Sampai sholat tawon kadang-kadang yang wis mandek. Kula niku tohamu niku sampai pundi-pundi Bu, dari mana-mana, baik orang kecil, orang biasa, jelata, orang yang punya pangkat, pejabat di negeri ini, dari Indonesia bahkan dari luar negeri, banyak masalah. Ternyata banyak dari orang-orang yang bermasalah itu ternyata tidak melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah. Makanya kadang-kadang dia kalau berdoa kepada Allah, kula pun donga teng Gusti Allah, saya sudah berdoa kepada Allah, Allah sudah menawarkan dalam Al-Quran, ud'uni astajib lakum, berdoa kepadaku kata Allah, akan aku sembahdani, disembadani, dikabulkan semua doa. Tapi kenapa saya sudah berdoa kepada Allah, bertahun-tahun saya berdoa kepada Allah, tidak ada satupun doa saya yang dikabulkan oleh Allah. Nek terus Imam Al-Faqih Abdulais, seorang ulama besar, ahli fikih, ahli hadis, ahli Quran, ahli tafsir, beliau mengatakan orang-orang yang doanya tidak diijabahi oleh Allah, mereka yang hatinya mati. Kenapa? Arustumullah walam tu'tu haqqah. Mereka mengenal Allah, tapi hak Allah untuk disembah, kewajiban dia untuk menyembah Allah tidak pernah dilaksanakan. Napa niku sholat, sembahyang, padahal sholat itu adalah tiang agama. As-sholatu iman yutin, siapa yang menegakkan sholat berarti menegakkan tiang agama. Barang siapa yang tidak melaksanakan sholat berarti menghancurkan tiang agama itu sendiri. Kata tiang Islam yang tidak melakukan sholat, kadang-kadang ya sholat tapi tidak sampai inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sholat tapi saya nglakoni maksiat, sholat tapi saya gelem dosa, sholat tapi saya gelem tuku togel, sholat saya nyolong pemeane kancane. Kok apik memeane udune iki ngerti Zoya apik ya, gamisi aulia tak ketik, padahal ya sholat. Kenapa? Mereka hanya mengerjakan sholat, sing dikerjakan sholat, padahal di dalam Al-Quran perintahnya mendirikan sholat. Dari sholat saja sudah banyak yang kaku. Uang tidak menjadi jaminan kebahagiaan seseorang, uang tidak jadi jaminan mereka itu suka senang di dunia ini, apalagi di akhirat. Karena banyak dari orang-orang yang mempunyai uang lebih, jabatan yang banyak, jabatannya tinggi, uang berlipat-lipat, kadang bojone akeh, montore akeh, umayo api, tapi kenapa mereka tidak ada kebahagiaan dalam kehidupannya? Mereka itu mengenal Allah
tapi tidak melakukan apa yang diperintahkan oleh Allah. Mereka tidak pernah menyembah Allah. Mereka tahu Allah, mengenal betul Allah, tapi hak Allah untuk disembah, kewajiban dia untuk menyembah Allah tidak pernah dilakoni. Makanya besok di akhirat akeh wong Islam itu mlebu swarga KTP ini cok, KTP ini cok bu mlebu swarga bu. Lho sewu kadang malaikat takon iki prejengane wonge ngondono dari malaikat liyane sik mampir ning neraka. Apa KTP ini tok Islam kok ndak tahu salat. Wonge ndak tahu salat. Padahal sholat adalah kewajiban ibadah yang lain daripada yang lain, yang paling utama di dalam agama Islam sebagai pembeda kita dari umat-umat yang lain. Kanjeng Nabi nalika nrimo perintah sholat nggak sembarangan bu, buatan sembarangan pak. Kanjeng Nabi nalika diperintah oleh Allah menerima ibadah sholat, perintah sholat, Kanjeng Nabi itu dipanggil ke Allah langsung menghadap Allah. Saking pentingnya sholat, saking pentingnya sholat. Kadang wong remeno sholat yuk ndak wis, sholat kang ndak wis, kadunge awake iki cek ni awakmu sing mlebu swarga, awake iki kan neraka, sepi nerakane sih ngono jarine. Nak sembayang yuk cek ni wis, enakan ngene kadung awakmu ae. Aku cek ni mlebu neraka, enak ketemu artis-artis ngono ya. Sing lanang iki ngoten kan ndak sembayang kan. Cek ni wis ndak sembayang wis kadung awake urip. Ini melebunang terokok, enak barang artis-artis, iso perkes-perkesan. Nggak kerasa kok perkesan, udah si petili terus penting dong ya. Petili terus. Rasulullah dipanggil ketika dipanggil oleh Allah untuk menerima ibadah sholat. Buat 5 waktu bu, buat 5 waktu pak, 50 itu pun ditawar oleh Rasulullah. Napa Gusti Allah mboten semerah kemampuan umat Rasulullah? Tahu. Apa tidak tahu Allah dengan kemampuan umat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Perlu. Tapi Allah ingin membanggakan Rasulullah. Betapa mulianya Rasulullah, betapa cintanya Rasulullah kepada umatnya. Dibanggakan Pak, dibanggakan Bu. Kanjeng Nabi ini dibanggakan teng Gusti Allah. Ya apa coba? Gusti Allah napa niku Rasulullah menerima perintah 50. Bagaimana Rasulullah membela umatnya? Mudun ketemu Nabi Musa, ya nopo kanjeng Nabi jenengan diparingi nopo perintah sholat 50 waktu. Ya opo kira-kira? Iya jane nggih boten kuat. Jenengan munggah minta kepada Allah kula yuslim, jenengan munggah. Minggah pun kanjeng Nabi dengan mempertaruhkan rasa malunya di depan Allah. Ya Allah, umat saya tidak akan mampu menerima perintah ini ya Allah. Kula nyuwun keringanan untuk umatku ya. Gusti Allah itu saking sayangnya, saking bangganya terhadap Rasulullah, membanggakan sampai sekarang diceritakan di kitab-kitab bagaimana Rasulullah membela umatnya, meminta kepada Allah keringanan sholat ini. Lalu keringanan petang 45 jadi petang 10 munggah mana sampai 5 waktu. Ya nopo Gusti Kanjeng Nabi 5 waktu wis mboten kita kuat umat jenengan pun. Yakin umat saya kata Nabi Musa yang besar-besar tidak akan kuat melaksanakan perintah itu, apalagi umatmu sing kecil-kecil ya orang pemalu. Ini perintah dari Allah. Ternyata benar di akhir zaman sekarang banyak orang-orang yang meninggalkan sholat hanya karena dunia. Mereka berani meninggalkan sholat hanya urusan dunia. Dunia ini loh dibelani, dunia dibelani bu. Padahal dunia ini sifatnya semua sementara. Ayu-ayu nenek dunya iki saiki umur 20 selawe mentok 30 nggih 35 40 guyu nu sak RT padha seneng kabeh cek manusia arek ngoten nggih ayu temenan coba nek umur 50 menduwur guyu mlayu kabeh sak RT ono mak lampir liwat utune ndono kari loro tok nggih tapi koyo kelinci sebentar wayu ayo apa nggih nek koyo ngene nek isih umur 20 30 pengajian kita jenengan tinggali tasir di sini benges wedak ini mboten eyeliner apa maneh niku kula ndak tau gawe niku dadi karo coba nek tuwek titik isine tasir paling remaso remasi nggih boyoke ndak karo-karuan kok lumpuh kiai ini lah munggah-munggah wis sampai sore di sini remason sebentar dahar makan luwe
cuma sementara iki nek ditunyo mangan sak piring enak nek luwe. Coba rong piring, tolong piring. Nah enak weh, kei sak sengreng. 5 piring keblak lah. Keblak. Di dunia. Dunia kok dibelani. Banyak orang-orang yang meninggalkan sholat hanya karena urusan dunia. Kuburannya peteng besok. Dedet. Nak ketok apa-apa. Kenapa? Tak pernah melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah, meskipun itu kewajiban yang paling dasar. Sholat 5. Bagaimana caranya untuk membiasakan diri untuk sholat 5 waktu? Ya dibiasakan latihan. Sing lanang-lanang jaler-jaler, ojo sholat di rumah bu. Suaminya nih, ngomong sholat di masjid. Pokoknya subuh, cok ngiler, dibuka. Papa, kan celuk saat ini papa nih. Gak usum saat ini ibu. Ayah gak pati usum ya. Kadang nyeluk ayah, ibu ini diceluk mama. Ibu ini celuk bunda. Sing lanang celuk panda. Usum nanti mama sih ngarit. Tak usum ya. Diceluk papa. Sudah subuh pak, waktunya bangun. Dari sing lanang apa di ibu hau. Kok nang masjid? Nang masjid. Teng masjid subuh. Teng masjid. Jangan biarkan masjid itu kok kosong. Latihan adus. Ojo rauk tok nang masjid. Sampeyan muni Allahu Akbar, malaikate melayu kabeh, dari malaikat kabeh rek. Ndak sikatan, ndak adus melayu nang masjid. Kancane adus. Iki wong tak mari mangan apa? Wong iki ngono kalian ya. Adus. Sholat biasa. Ibadah kalau dilakukan dengan istiqomah akan timbul ikhlas. Ikhlasnya akan timbul. Terus ulama al-ikhlas suruhul ikhlas diburuhnya ibadah. Pertama, yudah ikhlas ya terpaksa ya. Waduh karo wong beriman kepada Allah, nglakoni apa sing diperintahno Gusti Allah. Pertama ku sing diincim-incim. Diancam. Diancam napa? Neraka. Diiming-imingi napa? Swarga. Tapi kalau sudah tingkatannya imannya sudah timbul ikhlasnya, timbul cintanya kepada Allah, timbul kecintaan terhadap ibadah itu. Weh, tak usah diiming-imingi wes. Tidak usah diiming-imingi swarga dengan bidadari yang paling cantik sekalipun. Tidak ono pun. Tidak mau dia ditakut-takuti dalam neraka. Kenapa? Ibadahnya karena cinta. Niku dhuwur. Pertama jenengan niku kudu niku wedi sih ngomelani bojo. Ternyata emak-emak niku ngomelani mandi, Bu. Kula ngoten niki ceramah niku kaya-kaya gagah di omah dibentak bojone ya goblok dadak. Ini coba. Iku bapak-bapak sing bremosi kandel-kandel iki coba. Mulai mancing bengi, bentak. Ayo mulai ayam ini mancing ae. Ngono bremosi rotok iki, rotok kari tengah tok. Ngono kaya gagah-gagah bremosi ini. Gunakan daya wibawa jenengan kuwi mak-mak untuk memerintahkan, untuk mengajarkan suami-suami pergi ke masjid. Ndak usah setahun wis. Ndak usah setahun nek jajal. Ndak usah setahun akan berubah semua kehidupannya. Ekonominya akan membaik, keluarganya akan membaik. Hatinya sudah mulai luluh. Lebih cinta. Biasanya ndak kalau nyeluk iyang nang sing wedok subuhe kok istiqomah malih timbul rasa sayang. Biasanya nek mulih ku ndak gelem mulih. Apa ndak gelem mulih kan di omah wedok ketok wewe. Iki bojoku tah wewe. Sedeng salate niku istiqomah teng masjid kelihatan cantik. Niku barokah termasuk barokah. Ayo coba ibu-ibu itu dikongkon barokah. Akan terlihat cantik, cintanya akan ditimbulkan. Orang-orang yang di dalam rumah itu menyembah Allah, melaksanakan perintah Allah, melaksanakan sunnah-sunnah Rasulullah, Allah akan menurunkan rahmat, berkah, rasa cinta terhadap suami istri itu akan timbul seperti pengantin baru. Nyeluke yang bek nggih. Bek maksudnya sampeyan diceluk bek nyeluke sae, gledeke saeton. Yang belonjone entek kan. Biasanya nggak tahu belonjo.
ayo nang mall dengok-dengok kelambi, dengok tok Pak, tuku ndak tuku, dengok tok. Ini medit sampe tak mari-mari. Timbul cinta. Kalau sudah terbiasa akan timbul cinta. Coba Mas. Kalau istri sunnahnya sholat di rumah. Syukur-syukur rek gelem tapi harus dengan suami. Ojo budak dhisik. Oleh imamnya ganteng ae sregep nang masjid sampean. Apa dik imamnya ganteng ya kok. Dari sing lanang budal meneh nang masjid tak jejeli sandal sampean kene. Ning lagu nggih. Ojo oleh imamnya sing ganteng apa sing ganteng. Kaya ngene barang iki. Sampean dandane. Ki ojo ning kene tok. Di omah yo dandan sing ayu. Sing lanang aja dikeki kak salon pas ae kabeh. Denger-denger sing lanang endi sing ati tak ambuh iki. Wong rai situk salon pas tok lho. Mulih nang sawah maneh. Apa kok kandak wae nang omah? Ana kuntilanak ngono. Lho sing nek diambung, nuwun sewu aja. Oleh wis payu, apa biyen sampean kok dandane ayu saiki ndak? Gawe daster sowek-sowek digawe. Kuwi wayahe iki serbet iki kowe. Wong utang kowe dikaitani rafia digawe ae. Bawe ya, duwe anak telu wae sana wae iki kowe payu wae. Yo masih ngono awake iki. Ngresula sing lanang kok kudu minggat ae. Tenger-tenger anu sing wedok kaya bedes ngresula iki. Ya Allah. Akhirnya iki moler sing lanang. Moler akhirnya golek kebahagiaan yang lain. Ojo pengajian tok ngeten dandan sing ayu di omah dandan yang cantik karena itu sunnah. Dandan sing ayu masih napa boleh ngeten iki. Guyu. Mana ndak ganjarane gede. Bengese sing kandel ya assalamualaikum ngono. Wong lanang dikono mau piar. Kudu ngetut. Ora takokno wong lanang-lanang ilang weh. Loro-lorone nyambut gawe ilang. Wong wedok yang ngono, lanang dirayu, Dik. Sampeyan tambah tuwek kok tambah ayu, Dik, ngono. Wong wong wedok dikono diayu-ayuno gulung-gulung, Pak. Gulung-gulung. Sampe dengok irungi bolongan koyo jaran payah ngono. Saling merayu. Romantis adalah kebiasaan Rasulullah. Dari mana itu semua? Dari keberkahan kita melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah. Masjid tempatnya keberkahan, masjid tempatnya merenung, masjid tempatnya kita menyembah Allah, merenungi apa yang selama ini kita lakukan, kesalahannya, dosanya di masjid. Nek wis koyo ngono, hati ini sudah terpaut dengan masjid, timbul kedamaian. Mek damai, meskipun orang duwike gak ono, utangi akeh, atine sugih, tenang. Dungane udarane ya apa yang ceritane awake iki kok ana utang. Jare ning diutang. Cik wis kang kapan-kapan wis. Waduh barokahe amat. Syukur-syukur tak ikhlasno Kang. Enggak usah kowe enggak usah mikir utang, tak ikhlasno ae lho niku. Barokahe. Hatinya tenang. Dari hati yang tenang timbul cinta kasih. Itulah Islam yang sebenarnya. Dari jenengan dikengken Gusti Allah sholat, berzikir kepada Allah, ingat kepada Allah supaya hatinya menjadi tenang. Dari hati yang tenang, rumah tangganya juga ayem. Wasno bojo masih tua, ya ketok ayu ae. Aku tak rugi ra bisa Dek, sampean tambah tua, tambah ayu. Weh, anu tak ingu sampai sekekek sampean iki, sakelet breki sampai tak ingu ngono. Lihat jantung. Coba. Nek seperti itu, suami istri mesra, wong lanang nyambut gawe. Nek ora toleh-toleh. Ana wong adus ning kali, nek ora ditoleh we, diangkepe kebukum-kum we. Coba nek meler. Nak nginceng tambah delok. Ya Allah ya. Cobalah sholat, membuat kubur kita menjadi terang benderang. Mulai sholat Ibu, mulai sholat Pak, sholatnya di masjid, hidupkan masjid, makmurkan masjid. Barang siapa yang memakmurkan masjid, hidupnya akan dijamin oleh Allah dunia akhir. Sholat yang pertama. Yang kedua, yang membuat kubur kita menjadi terang benderang, hubul fuqara wal masakin, cinta terhadap fakir miskin. Artinya boten meditan, lomang serai, weweh. Terus Kanjeng Nabi yadun sahiyun, tangannya selalu memberi, ngekei.
walau tamrotin meskipun satu kurma nek sakniki permen kae cilik niku diceluk le kene tak kei permen sedekah ndak duwe apa-apa senyum guyu tabassumuka fi wajhika laka senyummu di depan saudaramu merupakan sedekah sedekah ndak duwe apa-apa guyu ae senyum ana liwat sedekah ana sapa liwat sedekah kepinake langsung di parapatan ngono liwat di pasar sajab sing Pak RT sampean tek obat ya mari melo pengajian mongkon miring beringas pringis suami datang ya sedekah konco pengajian guyu sumeh guyu seneng wasno seneng sedekah ndak meditan ndak duwe napa-napa menduweni senyum tok ya guyu seneng coba menyudut sampean koyo garangan anyang-anyangan ngono kancane wano wegah ya awasane kayak utang nih wano amen tambah lesu guyu koyo kudu tak racun sampean ngono malian senyum merupakan sedekah alladzina yunfikuna fis-sarra tondo-tondo wong iman niku mampu memberi baik dalam keadaan susah maupun gembira seneng ngekeki susah ya ngekeki sak duweni boten maksa itulah orang yang loman apalagi dengan orang yang fakir apalagi dengan anak-anak yatim sering memberi hadun sahyun memberi tangannya selalu memberi nendak ngono wajahnya selalu tersenyum coba kanjeng Nabi Rasulullah itu wajahnya tabassam selalu tersenyum seperti tersenyum kanjeng Nabi nunggu sumeh orang yang datang kepada beliau mengadukan masalahnya dorong adu niki si menentok sing ngadep tok kanjeng Nabi melihat wajah Rasulullah langsung hilang galaunya lah itulah tanda-tanda orang yang dekat dengan Allah dene wonten tiyang niku napa niku tanda-tanda bekas sujud napa tanda-tanda bekas sujud wajahnya berseri-seri kalau memandang orang-orang yang dekat dengan Allah wajahnya selalu ingat kepada Allah sakniki kan kabar masih uang kadang ireng iso putih kadang tapi kalau orang yang dekat dengan Allah wajahnya bercahaya duduk di lampu ngono tuh tapi wajahnya bercahaya uang wahno seneng coba jenengan tingali lari-lari tali niku bayi-bayi niku lho orang arek bayi-bayi kain-kain masih arek ireng masih irunge glesep njero tapi wong seneng lucu diambungi seneng diceweli pipine kenapa mereka itu tidak punya dosa tidak duwe dosa cedek nang Gusti Allah makanya wajahnya imut ini kaya kulon iki kari iku prek ya wis prek wajahnya selalu berseri-seri sedang bingung Rasulullah seperti itu kanjeng Nabi itu ada orang yang susah melihat wajah Rasulullah langsung gembira hatinya hilang masalahnya duduk kaya wong anu ngene wano tambah cepet wajahnya kaya lu anyang-anyangan salewe ndak ayu mecucu dalam ini pitun wajah kaya kuburan yang kering ya Allah tersenyum merupakan sedekah ojo medit-medit teng sedekah ojo medit orang yang sayang terhadap fakir dan miskin nanti kuburannya menjadi terang benderang ndak kepinginan sama yang kuburannya terang nek lanang direwangi wong ayu wonge bagus-bagus coba nek wonge maksiat to ndak tau salat nang tangga cek kerenge yo kuburane peteng soalnya ndak ketok apa-apa disore akeh kala jengkinge gelem sampean coba nek ndak apik nang tangga ndak enak musuh merampok gopo golek kiri didol nek iki ono kiri didol coba nek jenengan niku rukun kali tanggane kok dijak jenggong bareng nek akeh rampoke Joko bareng ayo Kang ayo selalu tersenyum selain memberi kepada fakir dan miskin makanya teng majelis kula niku wonten apa niku namanya sahabat yatim Nurul Qalbi di sana ada 40 sampai 50 anak-anak yatim tiap bulan kita santuni kita latih jamaah kita untuk bersedekah kita latih jamaah kita santri-santri itu untuk ringan tangan memberi ndak medhit ndak gegem talewe gegem tangan ditaleni dibuntel
Wes, kenapa kamu mengumpulkan harta? Duit tak kumpulno, Pak, tabungan tak kumpulno. Untuk nanti suatu saat saya sakit. Ya loro temenan sampe nek koyo ngono. Loro temenan, ojo nglumpukno duit ku niati cita-citane cek nek nyiapi loro temenan jenengan. Jangan. Koyo keran tandon kalau airnya tidak dialirkan, lama-lama di dalamnya akan keruh, membusuk, baunya tidak enak, kayak uget-uget sama harta kita yang dianugerahkan oleh Allah, yang diberikan kepada kita, itu bukan sepenuhnya milik kita. Itu sepenuhnya milik kita. Coba jenengan tinggal nih tukang parkir ini. Adem hati nih, masih ono yang parkir mobilnya api-api. Ya ndak kelem nyombong iki lho mobilmu, ndak tenang aja. Engko mobilnya ngalih ngoten niku. Ya ndak susah. Kenapa? Karena mereka tidak merasa memiliki. Sama dengan kita, harta yang diberikan oleh Allah kepada kita, jabatan yang diberikan Allah kepada kita, apapun fasilitas kehidupan yang diberikan oleh Allah kepada kita, bukan milik kita. Hak pakai kita gunakan sebanyak-banyaknya untuk di jalan Allah. Sewu kalau lenggah malih, nek ngatet terus anyang-anyangan kula. Gunakan harta untuk kebaikan-kebaikan, dan itulah yang akan menolong kita nanti dikubur. Kalau kuburan kita sudah terang, sudah tenang, damai, penuh dengan kenikmatan, nah insya Allah itulah gambaran kita nanti di hari pembalasan, surga atau terang. Nek kuburannya wis enak, insya Allah surga tempat kita kembali. Hubul fuqara wal masakin. Yang ketiga, qiyamul lail, ibadah bengi, sholat bengi, yang membuat kuburan kita menjadi terang beneran. Coba yang tidak biasa sholat malam rugi, sing tidak biasa melek bengi rugi. Lah kok rugi lah? Enggak. Karena sholat tahajud, sholat malam, doa pada saat itu seperti anak panah yang melesat dari busuk, tepat pada waktu, tepat. Jadi jenengan nek sing duwe cita-cita nggih susah uripe, ekonomi, masalah ekonomi ngopo malih pandemi, setelah pandemi seperti ini banyak ekonomi dari rumah tangga yang rusak. Coba sholat malam bengi, sholat jam 3 tangi adus, mari ngono sholat minta, nangis kepada Allah. Ojo nang dukun sampean diomong juga nang gunung ngon wiritan iku ngon maca ngobong menyang rugul sampean. Gimana loro bokong ngene kubur. Coba sholat malam, qiyamul lail. Selain Allah akan memberikan keberkahan hidup, Allah akan memberikan fasilitas berupa kuburan kita nanti akan menjadi terang bener. Kuwi corone soro. Nek ndak tahu soro. Payah. Bengi-bengi sampean tangi, liyane ngorok sampean tangi. Kalau ndak biasa, loro, payah, pegah. Tapi biasakan itu. Itulah jihad di jalan Allah. Jihad melawan hawa nafsu, jihad melawan kantuk kita, jihad melawan keinginan kita untuk tidur. Jam 3 tangi, adus, sholat, nangis kepada Allah. Ya Allah, yang pertama itu nyuwun sepuro ke Gusti Allah, nangis ke Gusti Allah, banyak-banyak istighfar. Astagfirullahaladzim, nangis ke Gusti Allah. Gusti Allah itu senang. Jadi ada orang-orang yang diberi ujian di dalam kehidupannya, bukan orang yang dibenci oleh Allah. Pun mikir ngoten jenengan sauton nang Gusti Allah. Orang-orang yang diberi ujian oleh Allah, kehidupannya selalu diberi ujian, kadang anaknya, bojone, mertuane nyocot karu-karuan. Itulah bentuk dari cinta Allah. Kalau kita berpikirnya husnudon terhadap Allah, ojo suudon tok nang Gusti Allah, Allah benci nang aku boten. Itulah bentuk cinta dari Allah. Allah sedang memanggil kita. Allah kangen dengan rintihan kita. Allah kangen dengan tangisan kita. Nangis dengan Gusti Allah. Kuburan yang menjadi terang benderang. Yang keempat, yang membuat kuburan kita menjadi terang benderang, qiraatil Quran, maca Quran. Quran itu senes jimat. Kadang kula kadang teng griyane tiyang ana Quran, wonten Quran Pak, wonten sing anyar, ngoten niki pirang taun nisan Pak? Niki wonten 10 taun. Lah kok sing anyar mboten nate kula waca ya. Kula salah teng griya ki wedi-wedine setan. Lah pasane niku Quran niku digawe wedi-wedine setan to ta. Al-Quran itu merupakan pedoman hidup, tuntunan kita hidup. Kuwi diwaca, aku ndak iso Pak maca Quran.
plentat-plentot timbangane jenengan ndak maca masih plentat-plentot maca ganjarane wonten nggih wonten ganjarane belajar kali belajar ganjarane maca Quran satu huruf diganjar 10 hasanah 10 kebaikan sampean maca alif lam mim pirang huruf niku tiga huruf 30 kebaikan sampean plentot-plentot tapi punya keinginan untuk belajar baca Quran oleh ganjaran mana? Ganjaran apa? Kekarepan jenengan untuk belajar Al-Quran. Ganjaran, nggak apa-apa. Kalau sudah terbiasa kulino ilate, jadi nggak kaku nek ilate kaku, ojo kok maca Quran. Maca dungane salate kelira-keliru, usolli sudah iso suwali ya. Oh ilate kaku ya. Muni usolli ndak iso suwali. Coba kalau dibiasakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wah, sing maca. Paku lho pada iso kaya ngono yo latihan. Makanya pergi ke masjid, dengarkan bacaan imam. Makanya nek teng masjid sewu pilih imam yang bacaannya fasih. Sing tepak, tajwid tepak dawa cendeke. Terus saya ojo karu-karuan. Nek makmum dono syaratnya, kalau imam banyak syaratnya. Salah satu syarat yaitu fasih. Membaca ke Quran dono, ya golek sing tuwek. Ngoten. Kadang tuwek ngowos, Pak. Umur 70, 80 bismillah ngowos. Belajar baca Quran. Maca Quran. Itulah yang menyebabkan kuburan kita menjadi terang benderang. Jangan dibiarkan Quran terbengkalai. Zaman biyen nu sewu nek ngaji nu sewu arek cilik-cilik zaman biyen. Ndak padha karo kula jenengan ngeten iki. Arek cilik biyen nek diwuruk ngaji nang kiai ini rodok rame titik. Kiai ini mek dehem tok. Wedi wae. Wedi. Wah meneng kabeh nu sewu. Wecet yapen wae. Buak lem obah. Coba nek arek saniki diwuruk ngaji. Dibentah nang kiai ini mendelik. Ayo rame ae. Laporan nang makne. Pak Yai setet mang. Setet. Kiai ini ngaji rodok kerenditi nang gedeng bisa kita sarunge. Ya sampe coba kiai iki ndak wani mulih. Sarunge sing kita. Arek sakniki. Ya Allah. Mboten padha padahal kita sekarang ini metode Al-Qur'an membaca Quran, belajar Al-Qur'an sudah bervariasi. Nek biyen ono ikro, mboten wonten. Zaman kula biyen, zaman kula cilikane niku. Wah sabar-sabar kiai ini. Quran niku sampai kelomo kakek didilatih nggih. Kakek didilatih niku kelomo. Mimma kama tawata mim domamu matamu anu. Nggih, diajak situ. Nggih. Tadi kan mboten wonten ngoten nggih. Wis sudah mulai dipermudah kita untuk belajar membaca Quran. Jangan sia-siakan kesempatan untuk membaca Quran. Belajar, kalau tuwek Pak, ndak iso belajar baca Quran. Ajar, seneng Pak nek imam-imam para kiai-kiai ustaz teng mriki kula pengin baca Al-Qur'an bungah atine. Kenapa? Sudah tua, sudah berumur tapi punya semangat untuk mempelajari agama Islam. Sudah tua, berumur tapi punya semangat untuk belajar baca Quran. Seneng Pak. Coba sing uruk-uruk ngaji seneng. Makanya kalau teng majelis itu saya bentuk memang forum itu belajar Al-Qur'an khusus untuk orang tua. Biasanya nek wong tuwek-tuwek di bareng arek cilik kan izin Pak, kula Pak, mosok wis tuwek kula belajar alif-alifan. Lha sing ngomong suara alif-alifan sapa? Belajar alif temenan. Ojo alif-alifan. Alif temenan, alif-alifan. Iki kula kumpulno sing padha poel-poel nggih. Sing untune kari siji, kari loro, sok ndak iso ngowos kan sing tengah dono. Wah, mboten napa-napa ndak usah dianu Mbah, keliru Mbah, ndak usah, saken, biarkan. Ngowos Pak, dipaksa apa nah, aku ndak iso nang lho, ndak iso apa ya Mbah. Lah iki untukku nang sing tengah dono lah niku. Ndak iso fase. Hargai mereka yang mau belajar Quran. Ayo niki sing estri-estri yang bisa baca Quran diajari bae. Ayo Mbak belajar. Ganjarane gede ganjarane. Saking ndak diterusno nang Gusti Allah. Ganjaran pahala dosa ndak diweruhi nang Gusti Allah. Coba nek wong niku diketokno dosa diketokno borok ngono. Wong niku ndak gawe wahno wong borok tok. Sami kali ngono. Wong niku diketokno borok dosa niku borok.
Mboten wonten tiyang sing ngrungokno kula ngene iki. Aibnya ditutup oleh Allah saking cintane Allah. Ganjaran diupakno napa niku dhuwit misalnya. Sapa sing sembahyang subuh kok 500.000 sak desa nang masjid wis ini tidak diterupakno. Padahal sholat sunnah sebelum subuh ada riwayat yang mengatakan lebih besar berkahnya daripada dunia dan isi. Lebih besar. Saking ketok. Iku baru sholat fajar, kebliyah subuh, durung sholat subuh. Durung sholat subuh. Makanya Rasulullah dulu ya sewu wonten sahabat Rasulullah yang buta matanya. Namanya Ibnu Umi Maktum. Ibnu Umi Maktum ini tunanetra, gak ketok mripate. Tapi diberi keistimewaan oleh Allah, itu bisa mencium bau fajar subuh karena beliau adalah muadzin selain Bilal. Selain Bilal, tadi di Madinah itu nomor wonten sahabat Rasulullah namanya Ibnu Umi Maktum, tukang adat. Niku nek subuh niku ndak tahu telat, padahal zaman niku ndak ono beker. Tapi ndak tahu telat. Ibnu Umi Maktum untuk mengumandangkan adzan. Saking senengnya karena sudah pernah Rasulullah menjelaskan bagaimana keberkahan, rahmat, ganjaran wong sing sholat subuh di masjid. Jadi Ibnu Umi Maktum itu sangat bersemangat untuk pergi ke masjid. Bahkan beliau itu adzan tak pernah telat. Jadi suatu saat Ibnu Umi Maktum ini terjatuh. Isu-isu nih loh, ati budala masjid ibu pak, jelungup buk ibu, kakinya berdarah, sikutnya berdarah karena beliau tunanetra, gak ketok, ubuk. Tapi apa beliau itu pulang? Boten mulai Ibnu Umi Maktum tetap beliau berjalan ke masjid untuk mengumandangkan adzan dan sholat subuh di masjid. Para sahabat nalikane weruh Ibnu Umi Maktum sak mantune sholat subuh niku ditengok sampean berdarah. Mulia mboten, kula mboten langsung. Kula eman dengan sholat. Saya eman untuk mengumandangkan adzan sholat subuh di masjid eman kok. Makanya saya terus berangkat ke masjid. Besoknya juga gitu sama. Ati budal nang masjid subuh tiba maneh, buang meneh. Sikile metu KKP meneh. Metu KKP. Tapi berangkat saja. Ibnu Umi Maktum berangkat mau. Sampai 3 hari beliau seperti itu, akhirnya ada seorang anak yang menunggu beliau di pintu rumahnya pada saat menjelang berangkat ke masjid. Pakde, jangan niku nggih, niku ngomongnya pakde, teng kitab wonten jenengan ndindih tulisane pakde. Niki bahasa kula. Sampeyan ruwet-ruwet tadi nggih, bahasa sing ruwet-ruwet ta. Mulih sampeyan nggih. Pakde, kula teraken teng masjid pun. Saya antarkan ke masjid. Iya Le, nggih kula antarkan, saya bawa obor supaya sampean itu tidak jatuh lagi. Diantarkan begitu seterusnya, diantarkan sampai di masjid. Belum sampai di masjid, anak itu pergi. Begitu seterusnya. Pulang juga gitu, diantar dari masjid ke rumahnya Ibnu Umi Maktum. Begitu seterusnya. Akhirnya Ibnu Umi Maktum itu heran. Kepingin meruh api kemenang hari ini sih. Aku bengi isu kok diterona masjid sehingga saya tidak terjatuh lagi seperti hari-hari berikut kemarin. Akhirnya takon Ibnu Umi Maktum, "Le, sampe niki sapa sakjane iki? Kok sabar temenan, kok apik temenan sampean ngeterno aku nang masjid tiap subuh." Nggih mboten usah semerap pun jenengan pun Pakde. Kersane pokoke sakula ngeteraken jenengan teng masjid, kula ikhlas. Kula ikhlas. Dan memang anak ini tidak pernah telat untuk mengantarkan Ibnu Umi Maktum ke masjid. Maksa Ibnu Umi Maktum, "Ndak aku kepengin ro sampean, sapa sampean sakjane? Jenenge sampean wis sapa?" Boten ngaku, Pak. Boten ngaku. Sampai suatu saat dia itu pegel wis aku kok njaluk tolong. Sapa jenenge sampean? Aku tak jalukno nang Gusti Allah. Aku akan berdoa kepada Allah untuk meminta keberkahan kepada Allah. Tak jalukno rahmat nang Gusti Allah, tak tungakno sampean nih. Karena sampean selama ini telah mengantar aku pergi ke masjid sehingga saya tidak terjatuh lagi. Wis sapa jenengmu wis? Sampai dipaksa. Akhirnya anak ini tadi suaranya berubah menjadi besar. Wis pojok takon-takon ae ngoten. Nek kula nek iso gedhe suarane, Pak. Nek gedhe ndak iso kok. Wis pojok takon-takon ae. Sopo aku? Sing penting aku keterus sampean. Ndak iso ae. Akhirnya tiba-tiba suaranya semakin membesar, akhirnya dia ngaku. Ketahuilah wahai Ibnu Umi Maktum bahwa aku adalah iblis. Jadi iblis iso membo-membo
Bu. Iso dadi-dadi, hati-hati nggih. Di omahe. Angkane nek turu maca doa. Ojo mablek sar ngoten niku. Omahe diwacana Quran. Omahe tak tau diwacana Quran. Quran iki jimat. Nggih patek tak niku pedoman hidup diwaca. Jadi omahe niku jene terlihat terang benerang. Diwegahi nang setan, ndak dileboni. Ngerti ayam tentrem. Saya ini iblis. Kenapa kamu iblis mengantar aku ke masjid? Kok ngantar aku nang masjid kok sampe niku iblis? Iblis ku musuhe Gusti Allah yang mengajak mereka kufur kepada Allah. Lah kok sampean malah ngantar aku nang masjid? Kata iblis tadi, saya tidak rela. Karena hari pertama kamu jatuh, akulah yang menjatuhkan engkau. Tak jerongkokno sampean. Sengaja tak jerongkokno, cini sampean terluka dan kamu tidak berangkat ke masjid. Tapi ternyata kamu pergi ke masjid juga padahal kamu sudah luka. Saya dorong kamu. Lah kenapa kamu melakukan itu? Saya dorong karena saya tidak ikhlas kamu pergi ke masjid. Tapi ternyata dorongan pertama Allah mengampuni semua dosamu. Tapi dino pertama itu karena Ubi bin Uimah itu dijatuh, tapi tetap pergi ke masjid. Nang Gusti Allah semua dosa-dosanya diampuni. Hari yang kedua juga sama, aku dorong kau jatuh supaya kamu tidak pergi ke masjid, tapi kamu tetap pergi masjid. Allah mengampuni dosa seluruh keluargamu. Makanya aku tidak rela. Sampai tak terno aja, tidak ibu maneh. Saya tidak rela jikalau semua nanti hari ketiga, keempat, kelima setelah aku jatuhkan engkau, tapi engkau tetap pergi masjid. Saya tidak rela kalau seluruh saudaramu diampuni dosanya oleh Allah. Makanya tidak rela. Tapi iblis itu buatan rela, Bu. Buatan rela, jenengan ngoten-ngoten. Karena fasilitas yang pertama Allah berikan selain keberkahan dunia dan akhirat, orang-orang yang pergi ke masjid subuh-subuh dosanya diampuni oleh Allah. Setiap langkahnya dia berjalan ke masjid, Allah mengampuni semua dosa-dosanya dan diberikan kebaikan pahala yang berlipat. Makanya ada riwayat yang mengatakan seandainya manusia tahu keberkahan dan rahmat orang-orang yang pergi jamaah subuh ke masjid, meskipun dia merangkak, dia akan pergi dengan merangkak. Saking berdiri ganjarane sholat subuh ke masjid. Ya wong kan ndak weruh, dadi ngoro wae Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngoro wae. Lah bangun. Arek-arek masjid kok diunekno ae ngono. Padahal hakikatnya itulah panggilan Allah. Panggilan Allah, masjid muni itu Allah yang memanggil. Ojo ngoro, pergi segera ke masjid. Itulah kemenangan kita, keberkahan, adem ayem urip iku, Pak. Dudu duit kok. Seandainya kebahagiaan, adem pikir dan hati ini bisa dibeli, orang-orang kaya itu saja yang punya, yang mau membeli. Coba jenengan 1 hari 2 hari ke masjid, paling terpaksa. Tapi kalau sudah lewat 1 bulan, timbul kebahagiaannya di saat jenengan pergi sholat jamaah di masjid, timbul kebahagiaan, tersenyum. Makanya kula niki nusewu sampai saat ini udah bertahun-tahun kalau sholat ke masjid subuh sering nangis. Duduk keculek niku, saking seneng nih, bunga hati ini. Nek wis sholat subuh ning masjid, bunga hati ini, bunga seneng dan kesenangan itu tidak bisa digambarkan dengan kata-kata. Boleh dicoba, mulai mangke, bapak-bapak sholat ke masjid. Jadi Ibnu Umi Maktum adalah sahabat Rasulullah yang istiqomah pergi ke masjid. Beliau juga adalah seorang muadzin, tukang adzan. Yang terakhir yang membuat kubur kita menjadi terang benderang, birrul walidain, taat patuh dumateng ibu bapak. Sing duwe ibu tuwek, bapak tuwek, nyocote tambah. Wong tuwek kadang-kadang niku aneh, ndak usum rambutan, njaluk rambutan. Untune wis njono karo Ibu Sito, njaluk ditukono pentol. Ya merosot mendeli. Apa Bu sampe setek ta Bu? Keleleken. Mencene nono untune. Aneh iki kadang wong tuwek iki. Makan pentol cilik ngoten niku. Suwe Pak sak jam. Mari cokot mrene mlayu rene, cokot mrene mlayu mrene. Dari makne sampean iki pentol iki urip apa ndak? Mulai mang tak cokot kok mlayu-mlayu. Ya mboten mlayu-mlayu, Mak. Kene untune sampean ndono. Wis polos untune. Wis polos iki.
Nah, itu seperti itulah anugerah yang diberikan oleh Allah jikalau kita diberi kesempatan untuk merawat orang tua. Masih megel-megel no, orang tua adalah orang yang melahirkan kita, sing rawat kita, barokah gede. Memang biasa ditambah nyocot, tambah kereng, sing sabar, ojo sampai dilokno, wis makne wis loro, wis tuwek nyocot sampean, wis tuwek, tak matek sampean sing ngono. Ya Allah ya Rob, sampun nggih, sing sabar. Orang tua itu ada tiga. Yang pertama, orang yang melahirkan kita. Yang kedua, orang memasrahkan anaknya kepada kita. Mertua nih orang tua kita. Ojo berat sebelah. Nek wong tuane dhewe ditukono gelang nu 5 gram. Nek mertuane tukono gelang 1 gram. Salene akeh tembokone. Wah, nek wong tuane dhewe teko nang omahe, "Mak, dalu opo, Mak?" Tukono sate sembarang, tukono soto sembarang. Coba nek mertuane sing teko nang omahe, ditukono rujak gedondong. Dari mertuane, "Kepingin makmu iki patut terus yo." Ya Allah ya Rabb, harus seimbang. Kasih sayangnya seimbang karena mertua juga adalah orang tua kita. Yang ketiga, orang tua kita adalah orang yang memberikan ilmu kepada kita. Guru-guru kula jenengan, nggih guru umum, nggih guru ngaji, luwe-luwe guru ngaji. Makanya kula riyen teng Mbah Yai disanjang nggih oleh ono orang yang mengajarkan kamu pertama kali huruf alif. Itu gurumu yang memberkahi, yang paling barokah. Karena itulah yang mengajarkan pertama kali ilmu agama. Jadi kudu eling, ojo oleh gurune biyen pertama ngajari alif atau a ngoten niku teng langgar tuh ndak direken. Keliru jenengan. Itulah orang tua kita. Wong sing taat dumateng tiyang sepuh, Allah akan mengatur kehidupannya dunia dan akhirat penuh dengan berkah. Selain itu, nanti jika kita meninggal, kuburan kita akan menjadi terang benderang. Dikei AC mana? Gak percaya sampean. Budal dhisik. Kula karya. Taat kepada orang tua. Nggih mugi-mugi sekedhik ingkang kula sampaikan wau pun dibatasi. Kula mantun iki tasih wonten acara malih. Nek kurang puas lo puasno dhewe. Nek kurang puas nggih ngundang maneh. Ojo kur sepisan cok. Undang 5 tahun sepisan. Ini kekrepen kula. Ya Allah ya Rabb. Mugi-mugi sangat barokah, mugi-mugi sangat bermanfaat. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi sangat barokah kula yang langgengkeun di ilmu kata-kata yang kula salah. Lahi wa munafiq ila munafiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makaten kala wau sabda tama sabda kuna ingkang sampun kawedharaken dening panjenenganipun Rama Yai Budi saking Kunir. Mugi-mugi ndadosaken
culuh pepadaning tumrap kita sedaya. Para rawuh ingkang kawula hormati, kawula ing mriki katabuk dados pranata adicara. Mbok bilih wonten tumpang suring anggen kawula matur, kula nyuwun agunging samudra pamaksani. Lan kula akhiri ihdinas siratal mustaqim wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.